Ruth Kirabo okuruga omuri Kyabandara Sheema Central Division, Sheema Municipality niwe abingirwe kandi ku tumuhikiriire atyo yaatugira ngu iba hati omugyenzi Yakobo Kamanzi abazaire be bakafa akiri muto batyo ab'ekika baamukwasa omukuza n'ekibanja ohendeire abeegurukire arikugira ngu ekibanja eki akakigura obwa Rubanda na Ruzigye. Niinyenda gavumenti enyambe. Ogwo omushaija orikugira ngu we aine sente ngu ahu araagume yaatoora ngu we naabaha sente ngu tibarampurire. Gavumenti enyambe eije empiise ekibanja kyangye ahabw'okuba omushaija nkamusinga hati we eitaka riremeiremu nkana. Eky'obusaasi n'okugira ngu ku babaire bakiri omu by'emishango y'eitaka, omushaija wa Ruth atyo yaafa kitaraariine kandi omugaiga yaabazibira okumuziika omu itaka eryo batyo baahendera bamuziikire owa munyaanya. Itwe embeera ei tutwiremu, tutwire aha kwa munyaanya nitushaka, nituhonda amabaare, nituza omu makara, mbwenu nitupangapanga kureebeka ngu abaana baitu baabaho. Tukashanga endagaano ishatu zikaba niziguza Suez omurundi gumwe. Twashanga gomborora risiiti erikugamba ku erikuguza kwonka ekicweka ekya Kamanzi ku arikwatana na Kamanzi. Suez ehi bamuguza ku arikwatana n'oha? Na Kamanzi. Tuhikire aha kwa munyaanya ahu baziikire Kamanzi kandi ahu efaakazi egi erikubeera n'abaana okureeba embeera ei barikurabamu. Naagambira Kamanzi naamugira nti, Ohame omuriinye. Ogwo ogisenyire nti Ruhanga ariiza kumureeba. Nangwa tibarahotokire. Na hati edirisa esiinyire, esiinyigurukire. Naagira Kamanzi nti, Iwe ogozegyere kandi otafayo. Enju egi nti n'eyangye kandi nkazaarwa naiwe tihariho ondiijo. Ahu turikutuura nayo yonka nituraara twemereire. Bosire nibagiteera. Oriya ku twamusingire ku yaamanya ngu twamusinga na twamusinga amaani, yaakwata amabaare yaateera enju egi yoona yaagiteera yoona amadirisa tigariho. Jovline Kenjingo ow'emyaka 83 kandi ohwereire efaakazi egi akabaha ah'okuziika omushaija we n'ah'okutuura naatugambira enaku n'obusaasi ei abantu aba barikurabamu. We ku abaire naabuganabugana na Kamanzi, amuheeragura ati, Iwe eki orikwenda niinyija kukikuheereza. Mbwenu Kamanzi akimuhaire, yaatsigaho abaana be ramba baza kuyaayaana, bari omu mayaayaano. Ahabw'embeera egi kigyemesereize omuheereza wa Mukama Atanaziyo Twinomujuni ohaire famire egi obuhwezi bw'ebyokurya n'eby'okweshweka nikwo kuraganisa ku arikwija kushomesa omwe aha baana. Oku abantu babaire nibagamba twashanga kugira ngu ekibanja kya Kamanzi bakakiiba bakitwara. So wareeba enju oku yaneshushwa nareeba n'embizi tube turiho nagamba nti abaana eby'emishango tindabimanyaga nyowe tindi mu tindi lawyer kwonka nagya ebi nagya nti kanyambeho abaana. So nagira ngu omwana omwe ari omu primary bari muri primary yakangahi? Eyakashatu ninza kumushomesa mpaka ekyamushanju. Owaakwenda kuhwera eka egi noobaasa kurabya obuyambi bwawe aha simu nooti 782 26 96 66 eri omu maziina ga Edith Ainebyona. Mukuru w'entebe ya kabiri w'ekyaro eki, Gashakwa Micah Twakiire. Nza kuba ninshomesa kuruga omu kyakashatu kuhitsya omu kyamushanju n'omwana ogwo.